Nilip angkang Chokihola Police Station Officer Karna Pegu ahin pen akenangsot cheroktok pen kedo thekji aphan pherangke amei kangni pon. Lasonsi lakha 25 Nilip constituency keparlo mate Nilip angkangpi Chokihola Police Station Officer Karna Pegu ahin pen kepangdak pon 2026 apharman MLA election kilikji apor nanglesi Code of Conduct cheng ponbomsi aron ateng pen cheroktok keton kelang angtan pen kevang atum aphan lapen naga checking ta padoponji lapen anparta kachere akenangsot dangpli agari along bang throk pen anpar chethap longle. Bike gari motor kevek bom ahut seat belt lapen helmet kachekup ke kaiketa katinik kavedetji aphan lapen tangka sitame cash 50,000 pen anpar pon longle pusi OC ahin pen akenangsot alamthe pangdak pon. Tangte Officer Karna Pegu ahin pen klardak pen alamthe pen le arjupon sinang. Chokihola pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta, Public TV Karbi Anglong. এটা important instruction আছে আমাৰ যে ইলেকশ্যনৰ code of conduct লাগি আছে। তো during code of conduct আমাৰ ইণ্টেনচিভ নাকা চেকিং চলি আছে। আমাৰ থানাৰ ষ্টাফ প্লাছ আমাৰ বাহিৰা ষ্টেটৰ পৰা ফ'ৰ্চ আহিছে, CAPF আহিছে। তো কণ্টিনিউৱাছ আমাৰ নাকা চেকিং চলি আছে। আৰু নাকা চেকিং চলি থকা সময়ত আমি কিবা যদি কণ্ট্ৰবেণ্ড পাওঁ, ইলিগেল যিবিলাক ইলেকশ্যনৰ সময়ত কেৰি কৰিব নোৱাৰে, আপোনালোকে জানে যে ফায়াৰ আৰ্মছ হওক, licence fire arms হওক বা 50,000ৰ ওপৰত কেছ মানি আৰু any kind of illegal বস্তু কেৰি কৰিব নোৱাৰে। আৰু যদি তেনেকুৱা ইনপুট আপোনালোকৰ লগত থাকে, আমাক শ্বেয়াৰ কৰিব লগে লগে। আৰু 144 লাগি আছে, আপোনালোকে গম পায় যে পাঁচজনতকৈ মানুহ বেছি গেডাৰিং হ'ব নোৱাৰে। আৰু কিবা যদি ইলেকশ্যন পাৰ্পাছত থাকে, তেওঁলোকে পাৰ্মিশ্যন ল'ব লাগিব। তো মানে during code of conduct নাকা চেকিং চলি আছে ডে নাইট। তো আপোনালোকেও এলাৰ্ট থাকিব আৰু মানুহবিলাককো আমাৰ যাতে এইটো মেছেজটো যায়, কোনো তেনেকুৱা ধৰণৰ মানে ইলিগেল বস্তু যাতে কোনো লগত লৈ নাহে বা কেৰি নকৰে। যদি থাকে আপোনালোকৰ ইনপুট মোক লগে লগে জনাব। আৰু আমাৰ থানাৰ PS থানাৰ জুৰিডিকশ্যনত যাতে কোনো ধৰণৰ তেনেকুৱা ইনচিডেণ্ট নহয়, সেইকাৰণে আপোনালোককো মাতি পেলাই মেছেজটো দিয়া হৈছে। আপোনালোকৰ লগত থাকিলে কিবা মেছেজ ইনপুট থাকিলে মোক লগে লগে জনাব। আৰু ইলেকশ্যনটো যাতে কোনো ল' and order create নোহোৱাকৈ, তেনেকুৱা কোনো ইনচিডেণ্ট নোহোৱাকৈ যাতে পাৰ হৈ যায় আমাৰ থানাৰ আণ্ডাৰত, সেইটোৱে মেছেজ। গতিকে আপোনালোকে হেল্প কৰিব, আৰু মই এইটো আছোঁৱেই। সেইখিনিয়ে আছিলে। আৰু কিবা আছিলে নেকি বাৰু? আৰু এটা কথা, গাড়ী যদি যায়, গাড়ী মুভিং কৰিলে ছিট কেপাচিটি যিটো থাকে, ফাইভ ছিটাৰ হ'লে পাঁচজন, আৰু ফ'ৰ ছিটাৰ হ'লে চাৰিজনে যাব পাৰিব, আৰু with seat belt যাব লাগিব। আৰু হেলমেটটো জানেই, হেলমেট পিন্ধি যাব, দুজনতকৈ বেছি নাযাব, দুজন গ'লে হেলমেট পিন্ধি যাব। তো এইখিনি মেছেজ আমি অলপ এলাৰ্ট কৰিব লাগে, সেইখিনিয়ে আৰু। Nilip keparlo Dokhora Hidibe arong along BJP aparty pen campaign rally amei kepadopon. Lasonsi election apor mate MLA kelikji apor arni nanglebomsi aparty tinta along along campaign amei kepadopon. Party hai nangji pu pen keklem kedam arnivang ta dode sangse pinpinlo. Lason thakthaksi pini lithot ta Nilip constituency keparlo Dokhora Hidibe arong along BJP campaign rally kepadopon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun mate MLA candidate Surjya Rongphar lapen local MAC Pabitra Rongpi, BJP IT cell klembangphu bangphi kethe keding atum pen chenglok ongdung Nilip arat atum chetongdunsi mei along ardi pidun rinti. Tangte MLA candidate Surjya Rongphar ahin pen lamthe le arjupon sinang. Nilip Chokihola pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta, Public TV Karbi Anglong. Paphi hop son son theklong lang si. Nangtum haidet pen lote kopi asai angdeng si klempon aphrang cheng. Kali kechengsi ke haidetlo pulotangte, pini sorkar pen kedengtang dolo, non kejongdun loklok nai aphanlo tame tovar kave abang asap dak kesiksak dolang. Kaprek kaprek dolang tame tovar jongsi dolo pute kachingthur angthek, ke tovar kedo pusi kachingthur angthek. Tovar dolo pute aphi kengkeng ke kaprek ason amung ta kachingthur avarsai dodun pri pura. Laso neli pini pu inglong athu kedam, varprok athu sariti kedam tame tovar kave alam si klanglo, lasi hadak neli si chakanglo je sorkar kevang pen pute halabangso tovar klempon pu pulo. Ako pini laso tame dak non Bey arong, Dokhora Bey arong tovar ave pu alam thedolo, non itum pu dampo, langdampo. Lasi lata priority lo, sorkar kevang loge loge te labangso tovar, lake tovar vanpilo, athe neli ta neli chemang athe kon dak tovar theklong aji ding ulo. Lasi halaso tovar keselam bagi pasi neli tek. Chalo, sir.